республикатын бастакы президента Михаил Ефимович Николаев Каулеген лохтоммут бары урухиддубут ден үнер көлөнүнө искусства керегетигер чугатар проект көрүлгө салжыр эстафетата салустата республика барулугун кабан ытыллар. Ытыктаттыга бу эле камсаагын отыйгар республика бастын кудогонюктары кыттыла кадайы керет улантыгар төрөттенмит айыр куттаактар түгүлгелеттен сагаланмыта. Окурдук биги бу сайын чурапчылуутан эстафетаны туттуппут. Онна үс устата улус путугар тухпар оготуттан улахан жонугар тие кабаммыт бу параега хүрдаг чөйдүгүлелеттебит. 15 колобра выставка ителлы бит эполлагана пленер кастаган ителлы бит эполлагана тааган таарды бит 5-3 кейине барда каппыт бит бу парае үлелин токары үс устатыга онно хүрдәк әлбәк аямнелар айылдан тағыстылар сәп. Онна үс көлігіне манна құдығыниктар да дегпінің сәп айылқаны хөбілі әтчілер. Онна қолының көрі әтчілер. Оны тағынан бұл иделі құдығыниктар манна аямнелара бұстапқаға тұрды. Білейін түмсілі әлбет үрдәк үші үтөтіміктер дәк болынырар. Ол құрдық бұл қадайы музейі, Чүркөйқтөйғы музей, картина галерея, музыкальны сколалар, ортой осколалар, культура. Бүйіс бүтін үйті бар білгілілі хиджабыт. Олад бәбетір бұл культурно-образовательный кластер бір ұлықын қайыз қата болар. Хәп, оның таты идер үйретер әйгетеден бұл кластер бүйекөлілі ол кейбін бігігі тұтағы жабыд. Оныттан бұйван Василиш Попов бұйыл сүйіз бігін сылын нергетчі білейді жабыд. Доқ партер әхім бардығын яға ананар. Бұ ойылыр жүйінер искусства. Опсайынан олық сайды тұр сүнккен оруаллағын бұ үләқамнас көрдірір болады. Оның болағына тоқ бар барыда кәреттен тұрар. Созидательный труд ден. Ол әбетір керені, үчігейі, аяққы тұтуққын өйден көрі бо Михаил Ефимович Николаев жону сергене кере эйгетигер киллерге кинерге бу кере эйгега сыгырарга ден анаммыт тохаламыт барайега анан тааттылуугар бу барайек ситилектик барда ден тек көсөп саха жону аңардас бейбит төрөт культуралары болбакка андойду культуратыгар онно бир галстанолорго белем болуктахбыт ол белеммит оголортон сагалныктах огону олох кара сааттан такайыкканады. Итикине айылгытын бұғытынан ғырырғаппаққа, сахмаққа да музыкаға дағаны оңнюр, рухүйдүр, омуқтылын өреттер ұлынар кемеден Михаил Ефимович ұлықта құрынқытта үгі соғуятчы сөбілігер. Мен бәйім тұқпынан қылыбыр оғыны әтті ағыз 9 сағаттан өреттер кәкірасы. Тоғы ергім боланы, әті бір емеға оғы білі өңгейін бір құрсындық тұттар, семейла тұттар. Антан білі ұлағатан қабыты олар, қадар бұртығын ұқпыт енген құттан алылар. Қадар емеде олар олар, антан бұланы, қыралар бұланы өлік өтілік құлып. Тұқтық жүгойдық, түрген мәдік, өңі өңі тұқтық тұттарлар. Яр қайдық, әлбе құқы тұттарлар, құттанматтар бұртығын ұқпыт ден. Онан өте құлы сайынын беге опуска барды бұттағынан баран қабабылса, төтіргін айынын кейі маңын оғы айылғаға көрем, құрмас лабаата болуын, себекке әмінняға болуын, ол оның көбілі өйден көрір, оны біле тоғын көйді құрғыдылға оны өренір. Ол емді бейетін пленерге қаянда жақ бұтынады, олен сәйджабыд, бұйыл болағына чүркөкқа 5 күндәк лағырда бұппыд. Иван Васильевич Попов сүйіз бұғырынан лағы конкурс қиырақтырығыр. Оны август үй қатырды қайығыр кейжіға баран кәлі бұд. Кейжіға бұл жөө түрдіс баран кәлі бұд. Үште болады тұққа баран кәлі бұд. Остров кейжі баран оны сайынғы школа бар. Ол оны практикалана бұд, экскурсияларға қажа бұд, оны ұрғыду бұдсәп, онтан бергер болады тұққа бар қажа бұд, конференцияға бар қажа бұд. Композитор айарын, ұры айарын құрдық, байет, қоған айарын құрдық, онтан болады құдорзник ұрғы айымне қартығына айар. Бұйықа кәнікі біремеға, бұл кәнікі ғылларға дебі құрдық, оғы айыр жоғырын сайынлар проекттар арас қайыз қалақ үлелері олыққа кемен кирен елілері
Уапсай онна эби үрақтайына егетігер әдер көліне біт бараттынан сайдыла, айы сырдықтыннақ боларғар таңа сағақтары арыяр кәскелләғі кәрәхәлір. Культура онна искусства көметінен, кейіні лишнас бұхетінен хайынлары, әп оғы ұтчаты иеті, үйретті ден болар. Онна бұ ойылыр жүйіннер искусства предметін оруылын ұлатынлары, ага. Онна онтон жону керега тардаһын. Бу сүрени диетте булар хеп. Онон бу проектка тирегерен бегулус бутугар кылбара саңа аттар үскән ерләр. Хеп аны беге аҗас кең тутта кепсибит аттыбыт. Бу проект бар булан бу үле бу художественное эстетическое направлениялар үләләр хүрдә көхтәхт бараллар хеп арас тирәһеннәр үтүләләр онын бу проектка бин наһа мактана бит хетинне халгы баран хектә хеп таттатна тахсы бу художниктар бүтән беге эдер үтчәттәр бүтәгәр бу үнер көлөйне җәмәтүгәр бирәһеннәр эбәһнестәк булак битти оны бу проекттар онда тирәк булалар оныттан бу биттүнер хүдә бу проект беге бегене кынаттыр. Бигулана бу проектнам Джейкерген салынан оны ова салынан Джейкергеннен бары айылга тахсын пленер үттүбүт. Алынна барыта сүрбәһәтә гылкытында, моны гыстап калатыбыт, барыта 37 үлә турбуда. Бу проектны бияха би Джейкергеннен болан Джейкергени барытын күмте дисанатыбыт, барын ха сөбүләделәр. Бир күн айылга тахсанлар барын ха сөйдүк сынданылар, орындадылар. Бұрайық етінен бәттігіз бұстапқалар, планердар, сайынғы лағырдар деген бұспаққа ұтылынылар. Үз көлінің түмен сетіміне құлы барды. Мен қырры тәқпінен құрытын тұғынан әрі болан, тұғынан әрі дұрықтынамын, оғыр олан, істінен ұрғыдан ұлапы тәйіппін. Онан алын кластарға оғы искусствоатын асколатыгар оруғы салатыгар үйеріне кербітем. Онна тұйғынлық бітереммен білеген дағыны оруғы дұрбын әсеті көл күске сәбіләдім. Мен пленергі ғаджарбын айлғаға салдженері оруғы дұрбын олыстар дұрар әйіппен. Күрутын Саргалана Константинлын күрут пленергі салдженербітін сәбілейбін. Курутун Хадай музейга мастер-класстарга калебин элбе хургидарымнана ыянан турутар. Мен бем музыкальный школага масланын руйдурга вермет агам. Акварельге онна карандахынын руйдавытым. Антон бу бем кэннеки ушталым салайытынан маслага үктенеммин. Сама элбех сайын руйдавытым. Бир руйымыз саз, қадайыға руйдауды, мұны бұйыл көміз көйін руйдуқын бағыры. Мұны бұл сотару көмінен персональный выставка бар ұлақын руйдуқын бағыры. Бастан мен десаттын сағыла бұтып, ол көнеттен бәм бағам санам тақсын музыкальныға келбейді. Мен портрет руйдурбын сөйлеймін, пейзаж руйдурбын сөйлеймін, оның натюрморт, красканын. Руйден нәші офсайнан, кеге із дұғатын келдірін берір руйға. Әйгіттін руйда ұтым. Бұ фоны бәйтін балағанын кені, лапыт балағанын кені. Конкурс руйда ұтым, Иван Васильевич Попов кені. Тарбас қартынатын руйды ғыджар. Онны мен бәм позициятын тоқуйдан қаян композиция бұқсылай. Оны тоқуйдамын ауыз нәжі мәнік ұрғы тағарды. Құрғы бақ мәселе бе емай күнаға я. Қанды көрдің керемендігін? Бастан портреттерін көрғата ауыды. Бәйтін автопортретін емей көрғата ауыды. Онны тұғы көрғата ауыды. Тұрбағын қартынатын. Оғыз нәә әбілейбім. Бастан палитра бартын ұнауын, ол көнтін бартын бүкен тарым берем. Оны жүйін бәді тұқсын ехер? Бәді тұқсын ехер. Өсі дұғыр ұйды ұқын барағаны? Кеге анатомиятын ұйды ұқын барам, бұдышым. Оны тоғы ұйды ұқын барам, жаны ұйды ұқын барам. Точын әйдік. Оны графика. Карандаш, штрих.
поручка. Мен була не мен нарсердик жүнүн аурудурбун хавүлүбүн онна красканы краска буккуям мен элбек жүнү тахарам мен ойлурбун хавүлүбүн бу павлинге элбек арахана жүнү бартын тахарын уруйдабытым онна мен картыналардан көрөн уруйдубун хаа хагыс уруйдубун кахан бара уруйдук хепебит мен эде жан кахандар уруйдабытам москола уруйдуругар кухан уруйдуретим антан же кавип болбутоларан калын токта жарык сок ансамбли мен брата токтан калын темиганна ник уруй баден эпитерионна кирем простост нахач жевер отан калыкна учун пуга оларын эре уруйдубу на таптыбын онна хамай хабилүрүм Красканы, краска букуямын үшөй бай жүгүнү таарып. Эте Людмила Прокопьевна хаджабын. Элбакы үрөн якпын багарабын өссө дааны хатаватым элбак. Руйдабытым раттага дии, уанта такка хыл болла. Сатабыл ого кийнигер сыджабыт, уанча бастан хаджабыт, уанта такка тибет, кэннеге билигенче бия салта болан дарыктанабыт, сыджабыт, уруйдурбын, сөвлюбын. Ам бастан хагылыр бутыгар гуаштан сагалабыппыт. Оно было на Людмила Прокопьевна веретерге, где мы намандык тутагыт, карандаха мандык тутагыт, кумагыт мандык болар ден, барытын кырыгого бахарар күндүк бахарам берен, бетегер лебит урыйдабыт күмбит бетегер кыхынгы пиздаху урыйдан тахар бұппыт, онна наха сой бұппыт. Онталла татты хөбілеамет ете жарыктанабыт, кене дағаны бейіні кітті үләлілерін сөбілдір, біленерген сұрытты бұдың нәтібіт, осынан интерегінек ұрғыддур. Онтан білген болла бұйыл масланы бұры болатым, онна қағандағыны бұры олы үлікпін акварелі бұры болатым, онтан акварелім ден олақ, аква ден, ұу краската ден ебіт, аңа біле әджабын деққа, бачы ас бар. Мен бәйті тұспа бағай техника біт, мен олақ гуаш көрдіп марайда мәрігім бұтым түріп табылды бәт ебіт, атын ебіт олақ, оны бай қайын пүленерге әджамын, өренен мен, атын үсі де бұры болам тұттаға де. Бұйыз сайын болғанда бұл үрі сұйым месте ден, проекка күттан қадайыға қастаметі пүленерге ғырытты бұл, онына олақан құдығын үктары күтары көрісті бұл, осынан аға чүгей туақ сайын болан асты. Онына тұбы бұстапканы көрі әдже бұл, наға чүйлілер, тақталар ұрғызыттар әбіттен түмікке келін тұрығын деқ. Кихи тылынан кыйын әппәтін дуға иейтін сүрек үйрүтін ұрғынөңі берек қасып. Ойу бичік тылын седірейден, семен, өң жүхін жүретін жүрелінен жікті тұрыққа керелерін түмігер, ойу бейті тұхынан тылыға қосты, кихайы арылы бат кистелінің әқті.